Dunay, dunaya, dunayo muyo dunaya, dunay, dunaya, dunayo muyo dunaya. Fwen, fwen, mwen gatike, fwen, mwen varike, fwen, mwen ekas nimgeni maina. Fwen, fwen, mwen gatike, fwen, mwen varike, fwen, mwen gili ngomani ya ina. Fwen mwen gatike, fwen mwen varike. Calling kumnum radio wo Radio Soleil dawi o sani metine sandu nani metu sandu gewone judong. Soko yoruma ma hone bebute sani metine. Ascarba, ensemble pour l'éveil. Tam na harap gol nga po mbinganga wata nga mbingana fui na harap fanti fui tam kuta gomna fen wotin ngwa po luri nga ngwinga munga nga kwera direnga fo nga tara ngwayo ngi représenter ni ni yo pe kolongo ba tin na na fui akun matari dumwa. Vote Blas du do Cameroon. Gonam ogne sani metine. Soko yoruma ma hone bebute sani metine. Bonjour à tous. Nous sommes le 19 décembre 2021 et il est exactement 9h40 à Foufouin comme à Ngwang. Nous sommes dans ce studio avec le président Bovoum Antoine, Yakura Valentin, Mamoudou Adil Ali, Tchunge Tougeri et nous avons avec nous notre invité, Sa Majesté Oni de Ngwang. Nous saluons en passant Serge Edjou, nous saluons Mambamne, nous saluons Vessibé Sinclair. Ana mutenkai Lesotho, ana ye bindi Lesotho, ana ye susung Lesotho. Nem nyindi noblai yere noku nema hon be muya nema Yakura Valentin professeur Djeba. Suis fale mata. Lamba ne ke gur ode njong ne yoko jonka aba biche idu dugi he du bangane ne to feng mang ke ma jam yare madigi ma chuchu beche jamba. Alhamdulillah. Nama mutu beti gi achi nuku nuku achi jititi ne rida nemti ya nga ngap chang ha. Di dun dung lai. Gi ame ku beti numpachi nu ere nu kwitara num na na ba gone ene njonki ngaba mechi njonku ngab yare ba che chi ere me ye ye ngab du gunne ndim ngab yare bo chi sangabe sangabe kut bai ngab on nga on kun ngab kut ju ngab du ju ngab du on ku ngab yare bo chi de ne chi be ye gene ang je yare bo chi njo ne do check pere donc ere yare me ti yana. Du be ke ngab ong be mabam ke be ngab mama. Ngab ngab ko baba ma a idu ke daro ngab ndinge ke mabam ang ngab kere ne be ngab no ko daro ngab yare magana du ma. Mata am du be ke atmena nembwa ngab ba eleni ay. Malam wong nembandik ni ki be chingap ta ma ong du vi ba. Mono mo kwe ngab ngab ache ere no kuna kuna te chingap charge be masong be mo kwe ngaba no mwa che be du no ngaba ong ni. Donc wa ba choni ngaba gini ba mena no kur ay be chi. Soko. Chungi tugeri jabata. Jaba mi ya shan. Sui falama. Magina mimba. Ben bang ne wa be kike. To ke pe bang ne duwe njong du nom jaba ne ke king ne mate ne da. Be bon a go ne feng ne. King medube kia sang linde kutebu mvenhe yoko Chiche Fabien. Ah, ah, no du Carrefour quartier du Carrefour du wuni mission la. Fara koiri a. Ah. Nge duchi mven quartier du yoko yoko sud 1. Mven quartier a uru tan wa précision ka. Donc nge duke nge ba kune ham linte ham mangane ham nyemne ham fui ham mamkene sang beke a donc nge du no ba keng nuru melemi be sang yang babui duke be nge du no ba keng ne sang beke lairo taya sang wetu wa bui beke wutaya na yoko be sang be ka te be ki du kui be la du ngap du be sang be ngap yoko na an du no du chi be ki dawa ki du nam du no a no ku dan wasa yoko yoko yi ongte kui be la ya na be sang ka be chi gwamna nasara tam ga tu du no nga tu du no tom na king ku tom na na mven ku king ri aduna no dumi sang mvenki duku yukobe nge beche noku ngome chomku ngata na nge pe nama dudu ugitana na mven wa ine nga dengche jinga fete elene je kuku nga tomso no kuki no ka giche ta na kinke donc yoko yo ongte nuwa bon sang magangne ku deng sang magangne ku sang lena ya nyanganji Alphonse Yuchuri sang kundi sang nubdune be nub vit nupen hare ache pen sang kundi sang ndomi baku bon pen yoko sud un ka sang betubane vinru balin njong sine a donc gane fenche ne fon kwe pen fon so kwe du kache du kache ntui num du be kache ntui de ong na be no pen vi fon a sang no nagari be no fon pen metep pen vi fonre metep mbatua ger pen sang ka be ya neki bon be kom pen ki da kota njong viti bon num dura no dunum kini ngap dong wasa yoko be chi ta dun he kurdu ong njing ba commune kwa njing ne meta ngending lan bu du ong lan bu ngai kwa njing num gwat bu nga teng chuna kwi bu jen bu ki las dugu hectare bukting beketam no kere butin ti ngam yingab duduni beketam no fore foi no fengabe no kudu ewo no kwe gono fengni yokori ngada ngalechu bang a ngabe jabu cheida i kuku yigune ke dunu be mun yab nga chene be mun yab ngechu ta ke mo mvorong Usmanu nge ya tum na ma buktin mu ye ya du ong ne be metep duge metep ku ya ange ku tum so bu pen nanga kre ya du ong ne be metebi nge tum na ma ya mvorong duwa be nge du be gin gachi be gachi ya mu be bongo bon ke dare am nge duwa che me yik nge bak che ne me yik yinge ju a du kita amamere tudu sang metep gochu pen kache nchui pen fonso kwe ya amen idu henge idu ngachi ne be nge idu che ne be me yinge donc kui biya chi me yinge ju ke sang metebe ya ta to hi wa be pen kwe ya pen ke pen kwe tung mana dawa ye du mana ma buat ma chang ni ma he du peng bang ne mula ma sama ne cara jam peng bang ne da da bon num du ha peng nyo mo ong ne du ka am jung. Yare dara be ti me pe chinois ba ti mo kwe ndim nga yare te ne me te nyi dara. Ta to yo ta su ha ke bang ke mu ne man dong no ku nem te ne cho wai. Pen bang me du be ki a na te ke mo bo te ke me ku pen tano i dun no bisaka am fen bisaka cho ya yang virna boko David num nge ku a num vire nge ya ya tuwe fon cho ba che bisaka ko a be me ke mo boye ku boye yam yare nge ya dimvo Madeleine ku yam yare ku vyo boye nge ya ya tuwe. Kiti dumo bone ache ke wurumo wimo nukur kambari nge fenya mun be kom yokoko mun kutu ku dire melem gbang ne me du ke kriya ya yi Saint Theodore bon ke brebe ache ke sar ke mata me tebi ku nge ku moñ mvi na sip chimne pe mvi mvokun vi brebe mvi na sip irnge ya mam jing famta sar ke mata me tebi nge ku chimre nuku peng bangi nim dube ki aki adune ya na noblai deng une. No, nobgire aduna no meche chiri njo dungap saring. Amen. Ngap bang sum nuache une. Gatipekiye majena ndo nangangwa mangwaya Mangindonkiye kokongini ngesiruwaya Ndumandonkiye piatinge dumjuwaya Durundonkiye mungongini ngeswisokwaya Waye. Alo, muya na du numbena. Ni jobya. Umo Tangaluk. Mbe ni Douala. Okay, Tangaluk gwalem yo gwalem ni yo o. Oh, itoko. Meta professeur yare nyi no be am no yare average kap ang sanga be kia santi ku go to Mongwero. Mo o kuten mutindo gendarmerie yokono chungi kana nam amku ye dugi en une minute nim du dang na be ti san mutindo gendarmerie dare anaku version be version bi ke yenu kana na mu du ki na mu dang be kia mutu du honor ya. Kusu yo tangalu wanyi de no kwa. Menye ni plateau kuni las. Menye ndi mvengwang no haina nam délégation no me asava fufoin. Isoko be ere menye ndi ni plateau kuni las. Fo fore a programme no mvi mone no kuya. Nam ta na manye na ya na wa ong na handsome no ah. Isoko te bai. Bon, me kere che radio mbapka. Ah. Isoko. Nungwangu aribai. Gatipekiye majena ndo nangangwe mangwaya Mangindonkiye kokongini ngesiruwaya Ndumandonkiye piatinge dumjuwaya Durundonkiye mungongini ngeswisokwaya Waye. Nimfenchuo muya nime Yusuf tidu kun nimkun ngere tugere upe nimga nyinka amake upe isangara kitabe nge nying nimge sumea be edu nime nipe nge tube sa nungwa tuduna nugui anding na chenga makar. Aha. Bwa ko makar kwa ko makar nugui ido makar kwa andong ki aye che ne. Amen. Asik chine ku du no kok ism no. Yika nga a nam nasara du ben syllogisme be peng vite kita durundong ki mwal kukuminge nga du ching sungwa ki du duru be kukum duru du che dobre no kukum ma peche vene kuku che. Nge akwa nyamgebe mungin. Aha. Kidu tabe be mungin du dobre no kukum ache ton to nugui du che dobre no du che nungwa dunga. Amen. Du be wachi du nimi ange du nge du num song na nuru. Soko chigbe. Ta to hi tana nim ge gain money to dubai iya. Ah, kai ngwane ya mo to ne num oni no fote num tawana ne jab ke kan kidu tani ke kan ka ene no gu ya ne be jidungo ne jar. No gu kung ya. No gu kung ya. Ne be jidungo ne jar. Ngene be jidungo ne jar. No gu kung ya ne be jidungo ne jar. No dudu ne pin fok nga be 656 49 78 48. Bon, nim ta ya na numéro ku Orange ku ndong yang na da ana bung kre 671 59 68 10 671 59 68 10. Ni na be nim be numéro ku nim tana na njab nim gagain ta tohi tana nimre eji nim ku du nyinni. Nim ta no ku kung ya ne be jidung ngone ja ta na nim njab gaganki. Usum kutuina lunum du bananum wali a usama uyo lenge sumida beno dudune du tinduneri dangaya ke usum kutuina lunum du bananum wali a usama uyo lenge sumida beno dudune du tinduneri dangaya ke usum kutuina bak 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 ai ha ai bak bak bak. Nam fenchuo nam na Yusuf kusuk chei be nam nga kuina nam ke nga na nam nam futi fo bene vi nam kun nge ke yako daro nam abe no gur jiri no gur nam duba ki du nemati a mvei ngwang ne nam dom na nga nga ke ni. Nam dom nga a nemati sabna ne. Use. Nemati nam dom kusuk he gona nam kwa na dura noku am nam tu sa na mati ne. Peng bang na lema. Agenu. Monsieur Doué ni tana kusuk. Ni no peut inviter me moi hone. Nani kusuk glace. Nemati wo tegi représenter ne nam ta wi ge be er aspakva menyo mvenep du ong ne be betenti yoko mvenep vute nam tendong ku ani du mvenep vute do ake fu ba bueno e. Mary. Nous étions à Foufouen, où je menais effectivement la délégation de la SPAVA, avec dans mon équipe le professeur Yaval et puis Mangari. À côté de nous, il y avait également Mangari qui était avec nous. Je crois c'était à l'occasion de l'assemblée de l'ACTI, l'association des chefs traditionnels de Yoko, où les pères se regroupent régulièrement tous les un an en assemblée générale. Particulièrement cette année, nous avions des sujets très importants à débattre au sein du milieu des chefs par rapport aux enjeux que traverse aujourd'hui le milieu voté et avec autant de choses, bref, la population de Yoko tout entière. Majesté, nous savons que, entre autres, il y a le problème de la route que vous devez traiter. C'est ça qui est d'actualité. Oui, effectivement, parlant du problème de la route, oui, mais bon, il y a que les chefs ne se réunissent pas seulement pour les problèmes de la route. Mais il va sans dire que Tout spécialement l'assemblée de cette année, le sujet des problèmes sur la route a été un sujet très important à l'ordre du jour. Et naturellement, sur ce point, les chefs qui se sont réunis là-bas dans l'arrondissement de Yoko, Voté, Tika, Bavek, Aoussa, autant de choses, tous de Yoko, se sont véritablement penchés sur ce problème. Se sont appesantis sur ce problème pour aller vers des voies de solutions, que nous n'ayons plus dans la réalisation de ce projet des éclats de voix ou de sentiments de déception ou du sentiment que rien n'est fait pour pouvoir ces routes enfin prendre corps et pour le bonheur de tous, quoi. Majesté, est-ce qu'il n'y avait pas quelque chose que vous n'avez rien proposé dans le cadre de la tradition pour que la route passe effectivement? Ce que je vais dire, je ne vais pas trop, trop, trop m'appesantir sur ce sujet. Je vous ai dit que nous nous sommes retrouvés à Houphouëboigny et que ce sujet était à l'ordre du jour. C'était l'un des sujets les plus importants même. Ça veut dire que les chefs qui s'y sont retrouvés, nous étions une trentaine au moins, c'est pas rien, hein, se sont appesantis sur ce sujet. Et puis vous avez pu voir hier, je crois, je vois, j'ai dit là à travers les réseaux sociaux, les images que les gens essayent de balancer. C'est un peu aussi une suite de ces travaux qui ont commencé et qui se sont déroulés à Houphouëboigny du 9 au 12. Voilà. Et la continuité de ça est arrivé à Yoko. Et puis là, je crois que nous n'avons plus à trop nous plaindre. Voilà. Je voudrais dire que nos frères de Yoko Nord étaient avec nous pour également apporter leur bénédiction à tout ce qui devait se faire parce que eux, ils voient déjà, ils ont déjà le bonheur d'avoir la route. Nous avions besoin d'eux aussi à côté de nous. Dugeri Chungi. Mado fɔlɔ ne me ti be er junen jir jir a ndong ne a pe ndong ne me ya be ne me jiri koko yi ma be ne me dure nia mvenep lemi be er ma be ne me ke ngap ge ndong ngap yi ku yi ngap fute du ne ju dong ke kumbu ba ngap njang se ba ne da ku be nju sumi. Écoutez, nous n'allons pas, comme beaucoup de personnes à travers les forats, quand nous les lisons, ça dit que nous jeter comme ça là dans tout ce genre de spéculation. Ce que je veux dire, c'est que tout est fait. C'est-à-dire que sur le plan de la tradition, beaucoup de choses sont respectées. Je vais prendre l'exemple juste des exhumations des tombes que nous avons connues il y a 2 ans dans le coin et tout. Ça n'a pas été fait. Ça dit que l'impression que vous donnez de troubler nos ancêtres, nos membres, c'est vrai, on venait troubler leur tranquillité où ils étaient, mais on a pris toutes les dispositions qu'il fallait avant d'autoriser la société chargée des exhumations, autant de choses pour que tout ceci se passe en paix et que les ancêtres comprennent bien fondé de ce qui est en train de se passer. C'est tout bénef, c'est le bonheur de leurs fils et de leurs enfants qui sont appelés à continuer à vivre là et parmi eux. Je dois dire que dans le cas tout particulier des tombes et de certains sites sacrés, les dispositions ont été prises et nos ancêtres désormais, pour ceux qui ont été exhumés, autant de choses reposent dans d'autres endroits beaucoup plus paisiblement. Et on continue à prendre soin d'eux puisque nous avons besoin de leur bénédiction à tout moment pour nous assister également, nous les vivants qui restons. Sa Majesté, il me souvient que j'ai souvent vu les rituels au niveau de Ngwang, en particulier dans nos forums. Est-ce que ça a eu lieu cette année aussi là-bas? Parce que Ngwang est l'un des villages. qui, à mon avis, respecte notre tradition, c'est-à-dire de temps en temps, le mois du fort, que nous reconnaissons tous comme celui de la bénédiction, de l'honneur à nos morts. Est-ce que ce mois a été respecté au niveau de Ngwang et dans la plupart des villages? Est-ce que dans vos discours, là-bas au niveau du conclave des chefs traditionnels, on parle assez de ça? Oui, là vous faites allusion à la cérémonie de Signabe. Je dirais que la tradition voûte véritablement le fondement même de cette tradition est basé sur ces rites, hein. Alors, présent partout dans tous les villages, Ngwang ne peut pas être en reste. Et quand je ne parlerai pas seulement de Ngwang, parce que nous avons une particularité quand on parle de Ngwang, c'est Ngwang et Gandou qui sont presque deux mêmes villages. Généralement, dans tout le peuple vouté, ça commence pour certains en novembre, pour s'achever en décembre et d'autres même janvier, dans toutes ces périodes. En ce qui nous concerne tout particulièrement, depuis toujours, la date retenue à Ngwang et à Gandon, c'est la date du 29. Donc nous sommes en train de nous préparer, naturellement, aller recevoir les bénédictions de nos ancêtres à cette occasion et continuer à leur demander d'intercéder auprès de leurs enfants. C'est le 29 à Ngwang et à Gandon, parce que ces deux villages font la même cérémonie ensemble, hein, ensemble parce que c'est la même famille. Donc c'est le 29, ça se fera. Nous nous y préparons déjà. Oui, bon, sans trop vous déranger, Majesté, est-ce que le même discours se tient lors de vos cérémonies pour que ça se fasse partout, dans tous les villages, ou lors de vos conclaves? C'est ce que je voudrais savoir. Le même discours, c'est-à-dire? C'est-à-dire qu'on encourage ce qui se... C'est-à-dire le Ngo Nyabé, cette cérémonie. Est-ce qu'on encourage le Ngo Nyabé lors de vos conclaves pour que ça se fasse dans tous les villages? Oui. Dans mes propos, en prenant même la parole, je vous ai dit que le Ngo Nyabé, véritablement même, est le socle de la tradition voûtée. Alors, lors de nos conclaves, quand nous nous retrouvons cette année, c'était à Foufoui, l'année dernière, c'était à Makori, l'année suivante, c'était à Guéré. Nous nous retrouvons comme ça. Il va sans dire que si vous parlez d'un regroupement de chefs, ceci fait appel à la tradition, nos us et coutumes, autant de choses. Et tout. Nous œuvrons pour ça. Hein. Nous œuvrons pour ça et on ne saurait, lors de ces cérémonies, mettre ou bien botter à la touche, hein, le Ngo Nyabé. C'est sacré, hein, c'est sacré chez le Vouté et même chez nos autres frères. Hein. Donc nous en parlons énormément. Voilà. Tchungi Tugeri. Meɖo fɔ ne eta ne me ko tam sere nyabe bɔ kari ka kudusi ne mum gemri achindi ne deng lai ke bon mun ka kudu bo alai signe suru ni nyabe beki kwa geche penge ya ngaba kolung be nebe dungap tum na ne yo map ngaba mutu kuku ngaba njung ke ya mutu deng ta na me bon. Oui, les bénédictions que nous allons prendre en décembre, déjà je vais dire, il y a ceux qui sont présents, il y a ceux qui ne sont pas présents parce que n'ayant pas pu être là pour une raison ou une autre, soit professionnelle ou maladie, autant de choses et tout. Alors, ceux qui sont là font les rites et font la bénédiction. C'est également pour que ça suive tous les autres qui sont absents, qui sont soit en ville, à Douala ou je sais pas, ou qui n'ont pas pu être là. On est de cœur avec eux et tout ça va avec eux. Et ces bénédictions que nous prenons, effectivement, généralement accompagnent les populations et tout le monde tout au long de l'année, dans leurs activités. C'est-à-dire les chasseurs, les pêcheurs, les planteurs, les élèves, autant de choses et tout. Et je crois, Les ancêtres ont besoin que nous soyons à côté d'eux, que nous soyons près d'eux, que nous venions en décembre effectivement auprès d'eux de cette façon. Et quand nous le faisons très bien, nous avons les résultats. Nous voyons que les résultats suivent. Tout particulièrement chez nous cette année, les populations ont eu à me le dire, c'est-à-dire que nous avons une nette amélioration sur pas mal de observé sur pas mal de leurs activités au village, tant champêtre qu'autres, hein, par rapport aux récoltes, autant de choses, et même peut-être nous autres en ville. Donc, ce que je veux dire, je crois les ancêtres nous écoutent. Oui, d'autant dit que l'intercession va tout droit pour le bien-être, dans le bien-être de la population. Tout à fait. Oui. Les ancêtres, ils sont là pour nous. Ils sont là pour intercéder auprès du Très-Haut. Majesté, on sait que c'est vous les garants de la tradition. Selon tout le monde sait que les chefs traditionnels sont les garants de la tradition. Et nous, à Spagva, nous nous sommes donnés pour mission de sauvegarder le patrimoine culturel voûté et assimilé. Dès lors, nous faisons presque la même chose que vous. Et nous avons à cet effet dépêché, nous avons mis en mission des personnes pour assister à votre conclave au niveau de Foufouigne. Et quelle est la perception que les chefs ont de l'association Aspagva? Vis-à-vis d'Aspava, je dirais déjà que nous, la délégation qui était venue, nous revenons de Foufouigne avec un sentiment de grosse satisfaction. La manière dont mes pères ont perçu, hein, pour ceux qui n'étaient pas au fait de l'existence d'Aspava, parce que beaucoup connaissent l'existence, et pour ceux qui n'étaient pas informés, ils ont très bien pris cette initiative. Savoir que, parce que ne mélangeons pas tout, savoir que Aspava, hein, qui entend promouvoir cette culture, cette tradition, autant de choses, est désormais là à côté d'eux, hein, à côté des chefs, à côté des villages, à côté des populations, pour ressortir au mieux, hein, de manière endogène, mais aussi, c'est-à-dire que à la face des autres peuplades du pays, hein, c'est-à-dire que la perception de la tradition, les us et coutumes voûtés, et Bavek, Tika, Aoussa, autant de choses qui vivent tous sur ce même territoire Yoko. Je crois que les chefs ont très très bien accueilli le rôle qu'entend jouer Aspava. Nous avons tour à tour eu le bonheur de recevoir la parole, d'être écoutés. Il y a eu des échanges d'idées, des suggestions. Et je crois que nous ressortons de cette assemblée contents. C'est-à-dire la délégation qui a été mandatée par Aspava à ces travaux. Meɖo fɔ neneme tsi be erba vene tsi vete beng dɔ yoko beng be tsi tam kudu ta ne ba vene dɔ yoko ne gom do ne vene vete da be tsi ma tsi ne yim king manjara bene me ndom aku fu ane me kpane nopte ewo pensi ne ho te ndong jera gichunum kwa ne kui aku mwenche mboro ane me kpane nem ko a genim tumna ne yo a hem venep yibu ku ku munda bichi ne bu chutup kwa ku he ngab du yim king ngab de de tase amke da da bon no do fo no ko beti me tu ben venku. Mvenki tanama jabu jiri mvenep vete dube kiayo nga kwana ngona langte ne bu ndong nga mvokene da beti nga ba yimin nga kwana kwenyu ku jiduduni da beti nga ba yimin mudu fona taname iyanga pe jikufete kwana solution mvokin du nam doka noka. Écoutez, si l'ACTI, l'association des chefs traditionnels de Yoko, pour ceux des pères qui ont pensé ce regroupement et l'ont créé véritablement, ont choisi que toutes ces entités-là se mettent ensemble. Ce n'était pas à tort. Je crois qu'ils avaient pleinement réfléchi là-dessus. Bon. Ce que je sais, Vouté, comme Bafeuk, comme Tika, tous ces mandats dont vous faites allusion, partagent presque à quelque chose près la même culture, les mêmes traditions. Se réclament presque des mêmes us et coutumes. Il n'y a pas véritablement un gros problème que nous nous trouvions comme tel ensemble et que nous débattions des sujets, comment dirais-je, peut-être des sujets sensibles que vous penserez que peut-être un village n'a pas. Non. Au sein aujourd'hui de l'ACTI, c'est le vrai vivre ensemble. Et il n'y a pas une culture qui est étrangère à l'autre, à quelque chose de près. C'est pourquoi aujourd'hui, oui, vous avez cité également les Mbororo qui arrivent. Tout, malheureusement, ils ne sont pas encore avec nous. Pour le moment, je crois que ça va. Ça va. Oui, certaines choses peuvent ne pas être dites là, pas parce que ça créerait un problème ou bien autant de choses, mais l'essentiel est fait. L'essentiel est fait. Le travail est fait pour que nous nous retrouvions et que nous travaillions ensemble pour le bonheur de tout Yoko. Voilà. Et de la cohésion. Et naturellement, cette cohésion sociale, vivre ensemble, autant de choses et tout. Je crois que à Yoko, il n'y a pas un problème véritablement. Voter avec Tika, autant de choses et tout, sur le plan de la tradition purement dite. Voilà. Merci, Sa Majesté, pour ces éclaircies. Je voudrais savoir une chose avant qu'on ne passe à autre chose. Est-ce que vous avez pensé lors de votre conclave à une association avec les chefs voûtés des autres départements qui s'expriment dans la même langue que nous et qui partagent la même culture. La même culture. Est-ce que vous avez pensé à ça lors de votre conclave? Oui, je veux dire, beaucoup de choses se font. Hein. Je crois qu'il n'y a pas très longtemps, il y a encore un an, 2 ans, profitant d'une occasion de juste politique en Tui, les mêmes frères, les mêmes parents se sont retrouvés et ont pensé effectivement la création d'une structure dans ce sens-là. C'est de là que est née l'existence de l'ACTRAM, hein, que vous connaissez aujourd'hui, qui regroupe pratiquement les voûtes assimilées et les voûtes pas assimilées et assimilées, mais les voûtes et les autres frères d'ailleurs, et les voûtes des autres arrondissements, les voûtes des autres départements, qui se retrouvent tous au sein de cette ACTRAM, c'est-à-dire que chapeauté par le chef supérieur de Ngoron. Hein. Je crois que ça a été pensé et ça existe, l'association existe déjà. Pour la première rencontre, même l'année dernière, nous nous sommes retrouvés à Nyom, où Majesté Ngomane nous recevait l'ACTRAM pour certaines assises et tout. C'est toujours presque les mêmes objectifs. Fédérer, regrouper le peuple voté et tous ses frères Mandjara. Il me souvient quand même que... Et là, c'est un peu plus élargi parce que nous nous retrouvons à l'intérieur des Sanaga, des Chanti, et ainsi de suite. Professeur Saint-Aval. Oui, merci. Je voudrais juste réitérer ce que dit le chef en vous disant que C'est vrai, l'intégration de nos frères qui ne sont pas de Yoko a été ressentie à ces assises de Foufouen par la présence du chef de Ngila. Vous vous rappelez que le chef de Ngila était là, il a assisté à ces assises. Comme quoi pour montrer qu'il y a vraiment la volonté de vouloir unir tous les autres Volonté, frères. Le sentiment même. Oh, ouais. C'était juste ce que je voulais apporter. Comme Tugeri Chungi. Oui, allant dans le même sens, je ne sais pas si les choses sont vraiment boostées dans les règles, dans un proche avenir, parce que nos frères du secteur nord, à ce que je vois, ils prennent Yoko comme le centre même, l'épicentre même de la culture voûtée et attendent vraiment dans les tout prochains jours que Yoko prenne la résolution de leur tendre la main pour que la fédération, ce que moi j'ai pensé à la fédération voûtée, soit réellement faite. Oui, vous parlez de Yoko Nord. Quand vous parlez de Yoko Nord, Non pas de Yoko Nord. Ah. Parlant de nos frères appartenant à d'autres régions, Ah, voilà, à du Djerem, d'autres, Djerem, par exemple. du Djerem et du Mayo Bagnon. Ouais, tout à Parce fait. qu'ils attendent vraiment que les choses soient faites dans le plus proche avenir pour que la fédération de la culture voûtée soit vraiment chose Pas seulement effective. Yoko Nord, mais ce que vous dites est d'autant plus vrai pour nos frères aussi, parfois de la Haute Sanaga, hein, de Metep, autant de choses et tout. Et c'est pourquoi vous comprenez l'importance de tout ce qui existe aujourd'hui, ce qui essaye de se passer dans le milieu voûté. Je parlerai de ce qui se passe à Vaspava, hein, ce qui se passe au sein de l'ARTI, ce qui se passe avec l'ARTRAM dont j'ai fait allusion, hein, et pas mal d'autres associations qui existent un peu partout dans la Haute Sanaga, ailleurs où les frères voûtés se retrouvent dans la Damawa, autant de choses, Bagno, un peu partout. Hein. Je crois que c'est vrai ce que vous dites. De plus en plus, les voûtés, les Mandjara et tout veulent se retrouver pour mieux faire entendre Oui, leur voix. il faut qu'on sache qu'on est plus fort quand on est resserré. Tout à fait. Il faut aussi qu'on, ceux qui critiquent le terme assimilé, c'est parce que nous n'avons pas un terme approprié pour dire, parce que nous sommes aussi assimilés par rapport aux autres. Si on parle des Bavak, nous sommes assimilés par rapport à eux. Et nous, on ne doit pas se fâcher de ce terme. Donc, que personne ne se fâche du terme assimilé. Non, on ne fait pas de ce concept vraiment un terme péjoratif. Voilà. Comme il semble vraiment percevoir les choses. C'est que il n'y a jamais eu une culture qui ne porte l'empreinte d'une autre culture. Ils sont assimilés des voûtes autant que nous-mêmes nous sommes aussi assimilés d'eux. Bon, quand on arrive des fois à Yoko, tu entends quelqu'un appeler son oncle Ngo. Mais tu sens vraiment que celui-là, Ça, il c'est doit le avoir un parent bavec. Bavak. Voilà. C'est la langue Et bavak. est-ce que l'homme voûté va refuser de lui répondre, de répondre à son neveu parce qu'il a appelé Ngo? Jamais. Non. Ou alors lorsqu'il parle, il dit Wagoya. On sait vraiment que ça vient, c'est l'assimilation avec le frère, la langue bavec. C'est ça. Donc, quand on les appelle assimilés, c'est pas que ils ne sont que assimilés d'un côté. Nous-mêmes, nous sommes assimilés d'eux. Voilà le problème. Donc, ils ne doivent pas prendre le concept dans un sens péjoratif comme on peut. Soko nim fenchuo studio numero noku. Nim nyindi mun ya bi nime du nim o ne be Facebook. Nim nyindi mun nyemne. Nim nyindi Ariane Kame. Nim nyindi Yaro Bruno. Ngabla ngaba nim o ne ngaba peche nim Facebook. Be pen nyindi me do kandene nyindi studio bung naso mveng banyon mveng vitibi banyon Muhammadu Buruja na nima nga yamna nga kwanum ognu sunde lai de ye kunga fiti boy nim pende ne ya ba nim na mutuwa. Nim ohe daro mbabado nime jiri nim du bene Michel Mongu Amati edo nim abe ye nim njon beti ya no mbeng nim sonde ndong ya ngab yonge ya ya nge ki dukom ngila irnge ya mbala jo ngekom ngila. Be bangai kwa bama do neme ki bama do neme ki yi nim nga dube kinjo nima onu nima nga yi ba ne so che anim na yere so che bai jinga duka ki nim he ki gon nga feina na aba su yi na nim gama go yi nim ki nim tanga kere sum di ta chome iti ga chere a ana ba du kande me wuta na nga du kom yang ke tum kom nga du kom du ba du nge gum nge gi gum ne njore pe banjo pe donc ya ku yonga banjo kuru. Majesté ka Georges Mbaye Mamkene wu edu président Akiru moi nima do yam yare neno de am daere assemblée générale nene fenji dancung atire ni do nene dancung atiki modu ya da ki ya iruta na nim ni idu ya da ki ya ati matini akia Mouvement actif association chef traditionnel Yokoa nim yinyang nim ke am nim pe na ya na do Cameroon lai arrondissement be lai yoni beki no yitu beki da wa a Yoko nim ka nim ta ki du nim do mu ba gi ni kokoni a adu ni ina ya na nim nyang bo che nim de nim lai futin ni nim ka nim kwa décision création vraiment nim ki nim yade be nim yate are a aman dan chong nim du ni de ki danye no re abanyo nim okti beti ina ya na mbayin yamiyare ngene mbayin kuti a kutini jiri dawa me nge kwatini nyome nge tin ina ya na be du nim nge duwa che ina akude ni akwe nge awo nim ogbatu metu che nge nditi nge nge yofutin duni nim kwa gun yinyo nima toni nima tisoni su nim ogbatu metu ani mouvement he kuta ikai Aspavak du enaya na banim duni ni wa wuri ni mati lai nim ke ni ma ke ni nyang a jirupki ye worke ye gen ni zan putin duni enaya na kwa dengbo che buto bati tam kin ma dengbo che enaya na ti ni ma giti nimle mi enaya na ni kutimbiri ni kutine lai ba or matua ni kukwe. Asaba dungbemi beti nimpe numnyokure yam dugwa ta tire betua nga bandiri ina yana musu kwa kamba keri buta duboche yila futu dumi me kidane nore mugoma nima aki anyo nima ndiere ye a nimbi tɔrɔ nɔ nim ti gba ti nibi la nyɔ nim ti bɛ wo mun nima prevost bo nim tana ni bɛ ti am dɔbɔ a nim zimdi ni liri tse ba nim bɛ wa am ki nge tana tie nim nim kini tawa ina ya na prevost bo nim na ni kichab nima njiri ina ya ni gomna bɛ ni nima tine nduti kuli nima nga kere na ni kile 14 mai a dawa nin go bangin go na wa. Nge nin go bangin go na wa nge go na nim ina ya na nima de ngbe che ku kudu ndi ko ti na nim ka hara udu nim busum nim pati nim pati na munu go panchiri ba yi wa a nim ka ange go nim tara ni nim andu ni go nyo nim apache a ni to nim bang ni no du ba me lem bang nim suri nge tara nim nga wa o bang ni nim ka nga wa tani ina ya na nge go nim njini nim o nzung tang ke nim nga ba go li a no go tana yo jeng ta wi udu je ta wi na wa de ngwe che nge tana ina ya na ba ku dum le na ma gure ngunya. Ye jinike yo ye ahe ye jinike yo mama je jinike a ye wa ye. Nam fenchuo daro nam du deng ne beti nam o sa ho vi ji mvin no duku ne akti bahar do ong ne be bahar mvenep do ong ne be yoko no tuguso ho be ur aspakva te dua ta tohi ni awudu de de nyina nam tindonko ani. Isoko chegba veje wono na cho mo nyindi nam tindonko ani malame nevel las tindonko am ven mankene ba mo ka George Tadar ngada du president akti num ganyi dar las ki dunga ding na harta résumé nam tindonko las nam ma pa ba kwe ti ma du dom ba ba ko ko su to vi nam ne vete vi nam vene ba ti ma dang ti ma ya ko geleng na ba nga ko na nga ete ma le sama ndang ti ba ma ke me du secrétaire nga be me ya ba ba nga ko ne vete ya ko ko vi he ma pa ya ya da da veng tana ti mo ne ba ko no ko participation donc ne vete be num gabdu ko nyin no game nyindi vete vi gam ti nyindi ba ko no ngab ko ko guin wum ou bien ko o do ache no ji idu no nyinde dare bon num nge ba ba nge yi ba ko am bon ko gam ni nyindi nge ta ma chang ni ma nje ni ye andare ni ma nje ni ye ko tum ko am ba do ba chone ye se num nge do tare yo vum ba be num kuku vum ba ndeng ne be am jong num o ke dare ha ngab num o ma che na nam ching do yoko gu da dare dong ba jimenga nge num kap tinding de ba num kap tinding num kuku ko aki age du tara num anje ne ye na ak me chengwe ke num o ndok yoko se da dare bon ge ta gwa ba ke be am mu ya be ne mo ya ba no mo no tine ko ko te ngam na ne song mo tine ko no ko tem prevost go douala be ne vet ba nga do en domaine mala mbay nga nam nyina ba tine mi an ang manga do du yoko anga du tana yo prevost nde go wa vum wutina na vum le be gomna vum le su be gomna dawa nga go vum tana ne pa na na ji dundong ni ne ku kwa ko ni dunun den kum ni dengwa na pe dong ne a ku kwa ku ni go ne mbang ne kwa ta ni pe ji dudu ne are he ni du dengwa ni ta ni go vum kap ta na ngap dum ne. Kaba dubu ya che bwa kugo tara nem kure wa chon ku ba gon ga da gwa ne nyiri ku ku yene ga ba de na kundeng be ene a kundeng be ene aya mai se bengwang ne nunga do tudu yo kwe nga ba ne tana ba ne ming ba nem tundo da idu nem du tana na nem veng mam kene ta dare nga ding ti résumé bar nga ba kel nga jem te bum nem ngapte tu yo ta ku. Me du fortune a upe e prévost enere upe ena beti prévost ne manga pe ne be ya na ngia de ka kuri nga dong ding ne calendrier ki dunga e ya be heure du gom ne dem ne metine ay. Ne mata madan wa na hara be ne qualificatif na vete ne fete de ta ne be heure prévost upe nem vete nem ya bwa ya ti be misitenche ku ya ba che nem lu ne anum ya du nu su be ke ne la edu moins vete cette vie ba bom tire betire ne sino non, donc chacun vit un peu comme il veut. Donc pour dire quoi, na me pe prévost kakisi no be ido be activité ta jinga no nga lu vu na ku ba ta na ene ku ba ta na num du amere nga ke ta ma ta num ga ginyi na num ba ne yo yo kore num ke mate ong dong ha bo he min dong no ko wundi num ge nga du ko nyine ko be min de bo interview ku be ge num ge tanama dama on ki gitire no ko dama ba num ge ndinga nyin be nga kwe na num mfudi ge qualifier ne ama yon nga ene be er de vite check ba donc ge ay num dom bang ge kusuk te num dom nang ge ngale boy ba na ye nge ga be ki tinge vu o wate no kudure du ne no ku ko a nge ne no ku ta a am ga be kwe a idu nga le ene be er vite check ba. Nem ta ya na men ta ke be gete nga fam nge. Men fam nge men ta ke chungi upe. Be nem prévost dundeng ni ngandeng nem ke be eci vite a aduna dube er nem ngai fowi sukuru a am problème du gom na foncier tout ça du kcham ngai ki bang no itom ganga sukuru kyanga du nem gio chuna naro nem ke du be er kchap nem ko me ta be chi vit be ki da me pe nem ke peng venep kchai ngaba ni du on ngab du wi ne che ngab du tam che be am ngab du be nem ku du be ne conseil scientifique ngabe hamni conseil scientifique ngabe hamni re kidu mututubi gi sukuru he prévost ke kcham ge igi fowoni nga gochu to chunana kumnana tabu no tak no i no inding loya agochu nanu song be nem loya dutani bi loya no inding che philosophie agoche nana kcha no inding anthropologie. Donc mi tana nem ke mbenyoko bwaku amoy danta nem du go chei moy am num du be nem kudu be le conseil scientifique dawa a melemi aspava iba idubache di moy le conseil scientifique mbenebru beti aspava abe mukumbu classe e nem du chene be er ci vite a yi nem yi sumi nyer be munu vite du be killa ism killai a aspava so. Donc prévost ache ni tak kinge nga akana nga so kinge be chit de nga te futi dunu be kichap kinga dunu nengda bangin ache gonu bangin ache ni ya turene mesok te banga che henga gengap kichap kinda ni aduna nem boiche nem gboiche ngap kin neme na boine ngaba denge yo tam ngap du be am kri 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 pe nuk dudu ne pe ngap ari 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 wani du pe ne benebe du tam Cheikh. Cheikh Hamidou Kane ita tam ni du pene chinkukume chom cho be am gwang bunge du da leri ring gwang venep du nem a. Aspava. Aspava tam aspava du da gbeng ven aduna ko kan barci kuyi ci sam gwamna ku da dai kisin ga dada beci yi nime nima haye be vubu beci nim da ngwa nimu chituku du chende ni nima ya be vu nimu ku beci ji moire ni du pen he nim du fen nim du sule ko gbang Arab shwa be lupure du be am administration dungap imposé na ne ku a am ka banga ni ke dunga kwana mais venep du be conseil scientifique ngaba bu pene nem didem nem ke dere fe na kabida ngaba bu kan kana chungi soko chekba nem du mana deng ne ako beti nem na prévost beti adu ni deng ya na ngadu ya membre d'honneur Aspagva ngadu che président mais ngeta ngene président c'est ngadu coordonnateur ACDI, Association citoyenne pour le développement de Yoko. Ame chon nam na nga kusuk chekba daro namati aduna beti nam okso nam ku wu a nam prévost ndeng fufoin dedeng ani. Nam futi che reteni ne ba menyo tendong fufoin re ani. Si vous me donnez la parole. Ce que je veux dire d'emblée, c'est que la même manière que nous avons, que l'Assemblée à Foufoin des chefs a énormément loué et apprécié la présence de l'autorité du sous-préfet et de toute sa délégation et sa prise de parole sur des sujets qu'il a évoqués et où il a exhorté et demandé au chef de véritablement réfléchir sur ces sujets pour le bien de tous. Je vais dire qu'il y a en même temps la présence d'Aspava qui a été aussi appréciée par ces mêmes chefs toujours par rapport au rôle que Aspava entend jouer et que les pères se sont rendus compte qu'effectivement Aspava doit être un élément très important pour la marche des activités de l'ACTI. Je dirais que également il y a eu cette présence de notre fils le prévost qui était invité pour une prise de parole à travers ce thème qui devait animer attribution des lots au niveau des villages, droits et devoirs des chefs de village. Je dois dire que sa présence a été de plus en plus appréciée. Il est venu avec toute une délégation parmi lesquelles il y avait lui-même, il y avait un géomètre, il y avait un topographe, il y avait un cartographe. Je crois que tous ont pris la parole, ils ont énormément édifié sur les problèmes fonciers domaniaux et les enjeux même de tous les enjeux à venir et présents par rapport à l'avènement de la route sur la nationale numéro 15, autant de choses. Je crois que à l'unanimité, les chefs lui ont été très reconnaissants et ont apprécié ces prises de position et tout ce sur quoi ils nous ont édifiés. Parce que il va sans dire que ça a été dit dans la salle, certains chefs posent certains actes peut-être parfois par ignorance, hein, par ignorance certains trucs. Ce ne serait pas un secret de polichinelle de dire que pendant cette assemblée nationale, cette assemblée générale, le problème des ventes des terres que nos fils fustigent tout le jour et dénoncent autant a été énormément également débattu. Il y a des villages qui ont été cités, il y a des voies de solutions qui ont été préconisées, autant de choses et tout. Je crois que sur ce plan, on ira aussi vers des évolutions pour des cas même des litiges, des litiges déclarés, hein, au sein de l'Actipa, certains chefs ou bien des villages, autant de choses, des litiges, comment on dit? Foncier. Non, des limites, autant de choses qui ont été soumises là. Des commissions ont été faites, il y a des chefs qui vont aller représenter, écouter les populations, autant de choses pour aller vers des solutions. C'est-à-dire toujours pour se vivre ensemble là et tout, là qu'on avance. Merci. Adede ba chu ya na nam nam du og ne ya na doob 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 re nob du gëna gëna doob ku gëna aar ne safura be ti jwe nam nam ngab du na ne betim ne mones be ti ya na ngab deng ya na ye be ye churi gomna a na ne mone be am nob du du ne dehi kidu ya na a du ne vanip na ne betim buktin ngam na kata ya na yaro ok benuru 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 ano kaga tumna na gomna ya na ma be ya dehi mufuti kata mu are bo ke kwa financer abe den agriculture kwa financer abe den ya ki donc nam ke du une a président aduna ni ngom so hombeti aduna te ati ngobie aha. Ya direwa ya ya direwa na bawe ti o ya ahe na na kunya ma ni nyo ahe na kunya ma ni nyo. Garbaline Sisojo dere combattant. Ane wudu me fete ne mu kwa. Nam te ndongila noblai dengte nob te gisongila nam te ngab yare tu waja bchuna beti namba fana nob te kwa pri a ngila a kpany me noko pen babado e kas nge kwa videogram du nyo meilleur videogram Yakura Valentin Saint-Yaval recteur de l'université virtuelle Voûtée nge kwa prix de littérature fon ne nge ho muturu nge a kumo a fon bwe noko mambam ne kwa prix meilleur journaliste bo ne nge ba bani gedal mo ba hasem ne noko a bon aspava kwa che prix meilleure association nem dom na alpak nga Djouari kwa bwe prix meilleur journaliste meilleur littéraire beti que journaliste du mambam ne Big John muti nge pen muin no nanga a pen muin te no tobe ne pen mete pen de banjok bla nge kwa che révélation musicale none pen baba do be nok dede fon yere ayeki namba fanchang ne nobjui Sunday churi a daro a dede namna namachi kusuk be jabir nga a gona nam kwano namachi namna kusuk chekbay. Ah, c'est toujours plaisir pour moi, hein. C'est pour une première que j'arrive à ça, nous m'inviter. Ce n'est que c'est une grande joie et encore ce que j'ai à dire et que je pourrais dire, c'est Gaspard va aller de l'avant, Gaspard va aller de l'avant, que nous allions de l'avant. Et merci encore. Namna Fabrice technique soko chekbay. Sanvi monde fada sihi. Na ya jangire, ina ya bore, bangwa hamu mwaya, waduka moyolo, bangwa hamu mwaya.